che arriva adesso è il C Buonasera Buonasera, sì Come stai? Bene Tu sei un mago, un giocoliere ma pure un comico sei una specie di cartone animato sei un manga, no? Sì, sì Io faccio Dragon Ball con dieci Uno, oh e due Tanta gente a ridere, tanti Ah, sì Energia finita Vieni, chi da ma Oh Un po' parola di Frank perché lui come si è magia bene Allora, non vedo l'ora Sì, posso giocare con voi? Sì Posso giocare più vicino? Sì, sì, sì Sì Faccio che ti ciurano le biciclette Oh, sì Attenti Io faccio dei origami di Topolino Come così? Titi, titi, buonasera, buonasera Topolino Scusa Un cappello Scusa, non c'è cappello Scusa, nino Un cappello Grazie Metti qui Uno, due, tre Ok Scusa, non c'è problema Aspetta Eh, già sto strafazzo Grazie Eh, no Quella la macchia Eh, no Oh, uomo Sì, la grisgrada Uomo E metti qui No, questa porta E metti qui Scusa, mister Claudio Just soffia Forza Scusa Uomo, non c'è più Scusa Aprevoca Piano piano Oh, oh, oh Scusa Scusa Ti piace Bino? Sì Bino Oh, thank you Adesso Mi fai vedere Un po' di origami Per me Fai noto Fai noto Grazie Perfetto Ok, una borda Tira così Tiro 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 Scusa Prova sciogliere Secondo te Quanto tempo Ci voglio? Quattro ore Scusa Ok, oggi non c'è tempo Se io faccio Sciogli di speciale Sciogli speciale Così Mettere la mano così Chiudi, chiudi, chiudi Piano piano No, no Adesso io faccio Sciogli di speciale Uno, due, tre Quattro Scusa Apri piano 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 piano? Piano piano, sì Piano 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 Oh Il scioglietto Oh È forte Tomago, vero lui? Oh, ma Scusa Guarda Un cianello Scusa Questo farà Questa volta Io faccio speciale Metti la mano così Non è questo Ok, perfetto No, scusa Dietro Oh No, no, no Ok Eh, non te Ma Da qui Questo nello Allè Uno, due Tre Abbiamo Oh Oh Oui Di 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 Oh Claudio, questo è regalo Riusciresti da lì a stapparlo? Domani Domani Questo l'ha capito Keiji Sei stato bravissimo Grazie mille Arigato Non ti sei smentito rispetto alla volta scorsa E adesso sono veramente cavoli amari Grazie, arrivederci Arigato